Diolch yn iwyddio. Diolch yn idio Dduw am y fraint unwaith eto am cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfa eithofal, tir lawr yn plith, tywallt ysbryd arno. Mi ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr hoedfa, fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef Mehefin yr ugeinfed am hanner awr 7. Hefyd eich atgoffa yn ystod yr haf, y cynhadledd haf, yr oedfa Gymraeg ar y dydd Iau, fydd y parchedig Martin Williams yn bregethu. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd Emynau 116, os ydw wael fy llun am lliw, os nad yw mriwn gwellhau, a fat y meddyg mawr ei fri sy'n gadarn i iachau. 116. Nawr darlleniad o Epistol Paul at Titus, yr ail benod. Titus, yr ail benod, os ffeindiwch chi Hebreaid, nôl chydig o dudalennau feddwch chi o hyd i Titus. Yr ail benod dechrau yn yr adnod gyntaf. Eithir llefarad i'r pethau a weddo i athrawiaeth iachus, bod o'r hynafgwyr yn sober, yn onest, yn gymesur, yn iach, yn y ffydd, yng nghariad mewn amynedd, bod yn hynafragedd yr un funud mewn ymddygiad fel y gweddau i sancteiddrwydd, nid yn llibaidd, nid wedi ymroi win lawer yn rhoi athrawiaeth o ddaioni. Fel y gallant wneithir y gwragedd ieuanc yn bwyllog i garu ei gwir, i garu eu plant yn sober, yn bir, yn gwarchod gartref, yn dda, yn ddarostengedig i'w gwir priod fel na chabler gair Duw. Y gwir ieuanc yr un funud cynghorau fod yn sober, gan dy ddangos dy hun am hob peth yn siampl i weithredau da a dangos mewn athrawiaeth a'n llygredigaeth, gweddeiddra, pirdeb, ymadrodd iachus, yr hwn ni aller beio arno, fel y byddo i'r hwn sydd yn y gwrthwyneb gywilyddio, heb ganddo ddim drwg i'w ddywedyd amdano chwi. Cynghora weision i fod yn ddarostengedig i'w meistriaid ei hun ac i ryngu bodd iddynt ym mhob peth, nid yn gwrthwedyd, nid yn darnguddio, ond yn dangos pob fyddlondeb da, fel yr harddont athrawiaeth Duw ein hiachawdwr ym mhob peth. Canis ymddangosodd Gras Duw, yr hwn sydd yn dwyn iachawdwriaeth i bob dyn,
gan ein dysgu ni i wadu anifioldeb a chwantau bydol a byw yn sobr ac yn gyfiawn ac yn ddiwiol yn y byd sydd yr awr hon. Gan ddisgwyl am y gobaith gwynfydedig ac ymddangosiad gogoniant y Duw mawr a'n iachawdwr Iesu Grist. Rhwn a'i rhoddus ei hun drosom i'n prynu ni oddi wrth bob anwiredd ac i'n puro ni iddo ei hun yn bobl briodol a wyddus i weithredoedd da. Y pethau hyn llefara a chynghora ac ar gyhoedda gyda phob awdurdod, na ddiastyred neb di. A byddai bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy enw, trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn dod yn gwybod fod yna dderbyniad i ni gan ein bod yn dod yn yr hyn oll a ddarparodd Crist ar ein cyfer ni, iddo fyw y bywyd perffaith yn ein lle. Cymerodd ein cosb ar y groes. Ac yn diolch i ti o Dduw am yr fuddugoliaeth hynny, pan atgyfododd o'r bedd ar y trydydd dydd. Ac felly o Dduw i ni yn dod gyda'r hyder yma. Yr hyder ein bod ni yn eiddo i ti, ein bod wedi ein maddau, ein golchi'n lan, ein bod yn gallu dalw'n dad, ein bod yn rhan o'th y deyrnas di. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti i edrych lawr arnom ac i drigarhau i faddau ni o Dduw, ein bod fel dy blant wedi dadad i lawr gymaint. Ac eto o Dduw i ni yn gwybod fod yn amaddeuant ac yn gofyn o Dduw na fyddwn ni yn pwyso ar y ffaith ein bod yn gwybod y fod ti'n maddau tro ar ôl tro. O Dduw maddau ni ein bod ni yn esgusodi'n hunan mor aml. I ni yn gweddio Dduw, na fyddwn ni yn dod yn y fath ffordd, y byddwn ni yn dod gyda'r cywilydd yma yn ein cylonau, fel dy blant ein bod yn dadl di lawr mor aml. Y bydd na edifeirwch yn amlwg yn ein bywydau ni. O Dduw, bydd edifeirwch bob dydd o'n bywydau, tan y bydd ffydd yn troi yn olwg. Gad i ni fod yn rhai sydd yn galw arna ti yn ddyddiol am y nerth sydd ei hangen. I ni fod yr hyn dylsen ni fod. Helpa ni o Dduw i osod ein golygon arna ti. I ni fyw dy fwyn di, dy fawl, gogoniant i ddenw di. I ni'n gweddio Dduw hefyd y cawn fwynhau dy bresenoldeb yn ddyddiol trwy gydol y dydd. Ac yn meddwl am dy ddydd di heddi. Ac yn gweddio am yr amser i ni'n treulio yn dy di ac yn ceisio dy wyneb, yn canu dy glodydd. Gad i ni wybod y fod yma gyda ni. Gad i ni fwynhau dy gwmniaeth yma. Gad i ni fedru tystio ein bod wedi profi o'th bresenoldeb. Ein bod yn gwybod y fod i ni'n harwain ni yn ein haddoliad ac yn ein nerthu ni yn ein gwendid. O Dduw i ni'n cyffesu mor aml bod ein meddyliau ni'n crwydro, bod ein cyrff yn blino mor hwydd. Ac eto Dduw, gymaint o nerth sydd gyda ni i wneud pethau sydd yn y byd. Ond pan mae'n dod i'th bethau di yn rhyfedd iawn, sut mae blinder yn dod, a sut i ni'n esgusodi'n hunan tro ar ôl tro. O Dduw, maddau ni am hyn, nertha ni i osod o'r neilltu y dydd yma, i osod dy bethau di yn flaenllaw, i geisio dy wyneb, i ddyrchafu dy enw. Teir di'n pli, tywalt ysbryd arnom ni yma nawr ac ar dy blant ar hyd a lled o wlad ar y diwrnod hwn. I ni gweddio y bydde ti yn bendithio dy bobl. Y byddwn ni'n cael gweld dyddiau lle rwy ti yn cael dy ogoneddu unwaith eto. Felly o Dduw, diogelan amser cadw ar un drwg i ffwrdd. Tyr di'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch ni gan hi Emynau 269, disgyn ior a rhwygar nefoedd tywallt ysbryd gras I lawr. 269 gan I sefyll i'w chani. Bydd aw'n testyn o'r ail benod o Titus ac adnod 11. Titus penod 2 adnod 11. Cynnes ymddangosodd Gras Duw yr hwn sydd yn dwyn iachawdwriaeth I bob dyn. Nawr, mae yna lawer dros y canrifoedd wedi chwilio am esgusodion dros aros yn y byd. Dyw hwn ddim yn wahanol heddi ac mae wedi bod dros y canrifoedd. Mae dal I fod. Mae'n fwy amlwg efallai heddi nag y buedd erioed. Mae bydolrwydd heddi o'n cwmpas ni, ond yw e? Ac yn sicr yn y byd, fe fydd na esgusodion, dim un oed esgus, maen nhw'n cymryd yn ganiataol, eu bod nhw'n aros yn y byd ac am aros yn y byd, ond ymhlith y rhai sy'n proffesu fod yn saint. Mae yna rhyw esgusodi trwy'r amser. Unai bod nhw hunan yn esgusodi hunan, neu bod pobl o fewn yr eglwys yn esgusodi nhw. Yn chwilio am ryw gyfiawnhad. Fel rhai sydd wastad yn chwilio am ryw wendid yn y gyfraith. Chi wedi gweld yr rhai fel hyn. Yn chwilio am ryw frawddeg rhywle yn y gyfraith sydd yn caniatáu I chi wneud rhywbeth gwahanol i'r hyn sydd yn ddisgwyliedig. Mae rhywun yn chwilio am ryw sgrifen man ac falle ffordd o ddehongli'r gyfraith. Fe allai olygu hynny, ond ni'n gallu wneud hwn os newch chi edrych ar fe ffordd hyn. Mae lot yn y byd yn meddwl felly, falle yn y swyddfa falle, rheolau'r swyddfa, a maen nhw'n ddigon clir, ond falle fe gyda chi cael rhai o fewn y swyddfa sydd wastad yn dehongli pethau chydig bach yn wahanol. Rhai wedi rhyddhau o garchar efallai, ar sail rhywbeth technegol yn y geiriad. Falle cyfreithwyr ond oes wedi bod wrthi yn ddyfal yn chwilio
trwy'r gyfraith ac yn ffeindio rhyw fath o gyfiawnhad i ddweud na ellir carcharu'r person yma oherwydd hyn. Ac mae pawb yn gwybod fe ddylen nhw fod yn y carchar. Ond dyle hynny ddim fod yn wir yn yr Efengyl. Ni ddyle yr ysbryd yna fod ymhlith Cristnogion. Dyle fe ddim fod yna. Mae yna, hyd yn oed ymhlith yr rhai sydd wir wedi credu. Mae yna rhyw ysbryd, hyd yn oed pan nad yw'r Cristion yr hyn dyle fe fod, mae'r ysbryd yna yn y galon rhywle, rhyw chwilio am rhyw esgus i fod mor agos i'r byd a sydd ffosib. A mae'n gywilydd ar y Cristion, os yw e wir yn Cristion. Ond wrth gwrs, ymhlith yr rhai sy'n proffesu ac sydd ddim wedi deall, mae hwn yn fwy amlwg fydd. Chwilio am esgusodion i aros yn y byd. Fe ddyle fod yn estron, ond dyw e ddim. Os y'n ni'n Gristnogion, os y'n ni wedi profi gras Duw, yna fe ddyle fod yn un sydd am fyw i ogoneddu Duw. Dyna be ddyle fod yn wir am bob un ohono ni sydd yn proffesu. Fe ddylai fod yn ofalus nad yw yn siomi ei dad nefol. Dyma beth fydde'r Cristion eisiau bod. Dwi ddim eisiau siomi ei dad nefol. Nid yw gras Duw yn agoriad drws i ddiogi neu fydolrwydd. Dwi ddim. Os ydyw, yna mae yna broblem yn does. Mae'n dangos efalle nad ydyn ni wedi profi o ras Duw yn y lle cyntaf. Gwrandewch ar y geiriau yma, adnod 11 ymlaen. Ac mae e mor estron o'r eglwys fodern. Canis ymddangosodd gras Duw, yr hwn sydd yn dwyn iachawdwriaeth i bob dyn, gan ein dysgu ni i wadu anniwioldeb a chwantau bydol, a byw yn sober, ac yn gyfiawn, ac yn ddiwiol, yn y byd sydd yr awr hon. Adnod 13. Gan ddisgwyl am y gobaith, gwynfydedig ac ymddangosiad gogoniant y Duw mawr a'n iachawdwr Iesu Grist, yr hwn, a'i rhoddes ei hun drosom, i'n prynu ni oddi wrth bob anwiredd, ac i'n puro ni iddo ei hun yn bobl briodol a wyddus i weithredoedd da. Bron iawn byddwch chi'n gallu dweud, heb sôn am ddechrau'r benod, dim ond yr adnodau hynny. Bron iawn byddwn ni'n mentro dweud, mae hwnna wedi diflannu o bwlpidau'r wlad, ond mae e dal yn ysgrythurol yn dyw e. Ac wrth gwrs, beth sydd wedi digwydd bellach yw'r mater yma o ddehongliad. Ac mae'r dehongliad wedi mynd mor agos i'r byd a sydd ffosib. Yn sicr yr oedd yn anodd yn yddiau Paul, ac yr oedd Paul angen sillafu fe mas, fel mae e wedi wneud. Ond i ni'n gweld, gwrandewch, y 15fed adnod, y pethau hyn, llefara a chynghora ac argyhoedda gyda phob awdurdod, na ddiystyred neb di. Yr oedd y cyngor, oedd yn dweud, dyma beth ti fod i bregethu, dyma, mae eisiau esbonio'r Efengyl, a dyma beth yw Cristion. O ganlyniad i gwir ffydd a gras Duw, dyma beth a welir, dyma beth i ni'n anelu amdano. Dyma beth mae y Cristion fod i wneud, i fyw i ogoneddu Duw, ac i'w fwynhau am byth. Ac felly mae'n dweud, y pethau hyn llefara a chynghora, ac argyhoedda, gyda phob awdurdod. Sef dywioldeb, sancteiddrwydd, ymwahaniad o'r byd. Nid cyfres o bethau i ni'n neud, neu ddim yn ei wneud, ddim yn rhoi rhestr felly. Be mae'n dweud yw sancteiddrwydd fod yn byr. Wrth gwrs, allan ni roi ambell i beth mewn, a nid crefydd allanol fel sydd gen y Pharisea. Dyw'r peth yna ddim yn cael ei restru mynagyn. Y pethau sy'n bwysig yw dywioldeb a byw yn lan ac yn byr fel yr arglwydd Iesu Grist. Sef arwydd bod rhywbeth wedi digwydd yn ni yn y lle cyntaf. Felly ar ddiwedd y benod, mae'n dweud hyn, rhaid i ti llyfaru a chynghori ac argyhoeddi gyda phob awdurdod. Ac yna, dyma i chi her, na ddiystyred neb di. Sawl gwaith i ni'n cael ein diystyru o'r pwlpid.
Ac oedd Paul yn gwybod hyn, roedd Titus yn gwybod hyn, ond nhw gyd yn gwybod hyn, fe fydden nhw'n cael ei diastyru fydd pobl ddim yn gwrando, achos gan amla dyma beth sy'n mynd i ddigwydd, ac yn sicr yn yr oes hon, fe fydd y dwylo mynd dros y clistiau. Dwi ddim yn licio hwnna. Mae hwnna rhy glir, mae hwnna rhy blaen, ac felly ffwrdd â ni. Ond hwnna chi her ar ddiwedd y benod. Wel, yn gyntaf hoffwn ni edrych ar cyflwr dyn, yn ail ar ras Duw, ac yn olaf, yr rhan o'r adnod sydd yn dweud pob dyn. Wel, yn gyda cyflwr dyn. Canis ymddangosodd gras Duw, yr hwn sydd yn dwyn iachawdwriaeth i bob dyn. Nawr, mae'r geiriau mor bwysig, mae'r efengil mor bwysig pan mae sôn am sut mae'r Cristion fod i fyw. Ni all unrhyw un fyw fel Cristion os nad ydyn nhw wedi profi'r gras. Felly mae'n bwysig deall yr geiriau yma. Mae'r geiriau gras Duw ac ymddangosodd yn pwyntio, maen nhw mor bwysig, gras Duw a'r gair ymddangosodd, mae'r geiriau yna i gyd yn pwyntio at un peth. Ond maen nhw'n pwyntio fod yna broblem. Angen dyn. Os ydych chi'n meddwl am ras Duw, rhaid i chi ddod at y pwynt, mae yna broblem. Os oes rwy'n gofod dangos gras i chi, mae yna broblem yn does? Mae rhywun yn dweud dangoswch gras. Os ydych chi'n dangos gras, mae'n amlwg fod y person yna, mae yna rhyw broblem rywle neu gilydd, unai gyda chi neu dyn nhw. Mae yna broblem rywle, ond ni'n gwybod yn achos Duw, nid i broblem fe yw mae yna broblem dyn ni. Mae angen dangos gras. Hynny yw, rhywbeth teg cariad a thrigaredd a ffafr teg rai sydd ddim yn ei heiddi fe. Ac felly mae e'n cymryd yn ganiataol bod yr adnod yma'n disgrifio rhai sydd ddim yn heiddi dim byd. Ac mae'r ymddangosodd hefyd yn dangos bod yr arglwydd yn gofod ymddangos mewn i sefyllfa sydd yn o ddi. Felly mae'r geiriau yma i gyd ar ddechrau'r adnod yma yn pwyntio at y ffaith bod gan ddyn angen anferth. Am angen sydd yn ein cylonau ni fel unigolion ac yna fel pobl ar draws y byd. Hawdd iawn pwyntio at problemau'r byd. Ond problemau'r byd dim ond yn adlewyrchiad ohonom ni yr unigolyn. Does dim ots pa le yr ewn ni, yr un yw y broblem. Does dim ots pa gyfleoedd y mae dyn wedi ei gael yn ystod ei fywyd. Yr un yw y broblem. Ond ni ddwedon nhw ar ôl yr ail ryfel byd a gyda'r dyfodiad addysg i bawb. Ac efallai addysg am ddim, nid y breintiedig yn unig oedd yn cael yr addysg, ond o pawb, y werin bobl y tlawd yn gallu cael addysg ac yn meddwl na fydd yna ryfeloedd eto. Na fydd yna ail ryfel byd. Pam? Achos addysg. Y meddwl hyn, edrychwch ar hynny, ni'n gallu creu yr holl declynau yma, ni'n gallu gwneud y peiriannau yma sy'n gwneud bywyd gymaint yn haws, i ni'n gallu addysgu'n plant ni am broblemau anfoesoldeb. Dyma beth, 30 flynedd yn ôl, fi'n cofio lot o sôn yn dweud, os newn ni addysgu'n plant ni am problemau a ddaw o anfoesoldeb, fydd yn atal y broblem yn y lle cyntaf. Edrychwch ble ni heddi ar ôl yr holl addysg na, mae wedi gweithygu. Mae yna fwy o broblemau. Oherwydd addysg. Dyw addysg ddim yn mynd i wella neb. Mae Cristnogion yn meddwl hyn ambell waith. Maen nhw'n meddwl, os newn ni addysgu'n plant ni, a dweud wrthyn nhw beth sydd yn iawn, beth sydd ddim, bod hwnna'n mynd i achub i hyneidio nhw. Dyw e ddim yn mynd i achub i hyneidio nhw. Yn aml iawn, mae'n arwain at fwy o broblemau. Mae yna rhyw feddylfryd bod addysg yn mynd i ddatrys problemau'r byd. Ond dyw e ddim wedi. Dyw addysg ddim yn mynd i ateb. Mae'n help, wrth gwrs. Mae'n helpu ni wybod sut mae pethau'n gweithio. Mae'n helpu ni gallu cyfri a wneud ambell i arbrawf wyddonol a falle troi mas bod rhai yn feddygon a rhai yn beirianwyr a pob math o bethau. Ond dyw e ddim yn datrys prif broblem dyn. Achos ewch i'r gwledydd mwyaf breintiedig gyda'r addysg orau oll. Ewch i'r gwledydd sydd gyda'r mwyaf arian a'r systemau iechyd gorau yn y byd, mae dal problem, da chi, maen nhw gyd yn mynd i farw. Ac fe fydd y doctoriaid a'r nyrsys yn anffyddlon i'w gwir nhw. Fydd yr arweinyddion y gwledydd yn anffyddlon ac yn gwneud pethau anfoesol ac yn dweud celwydd. Ac ewch chi trwy bob haen o gymdeithas ar un o'r broblem. Ewch chi allan i'r coedwigod trofannol. Os ewch chi gyfarfod ar trigolion y werin
sydd erioed wedi gweld neb tu fas i'r goedwig. Ddim yn gwybod fod yna bobl yn byw tu fas i'r goedwig. Siaradwch chi gyda nhw, a be fyddwch chi'n ffeindio yw yr un broblem gyda nhw a sydd gyda ni. Fydden nhw'n colli tymer, fydden nhw'n falch, fydden nhw'n pwdi ar y peth lleia, fydden nhw'n mynd yn grac, fydden nhw'n anfoesol, fydden nhw'n anffyddlon. Fydd e wir yn bob man. Trienus yw cyflwr dyn, a dwi ddim yn gwybod os gall unrhyw un ddadle a hyn. Dyna chi her i unrhyw un. Byddai'n mentro dweud nad trienus yw dyn. Does dim angen i ni fod yn haneswyr i weld y patrwm, nag oes? Os oes yna haneswyr yn gwrando, rhaid iddyn nhw gytuno hefyd. Trienus bu cyflwr dyn drwy hanes y byd. Hanes o greulondeb, o gasineb, o genfigen. Falle wrth gwrs ceir ambell i lygedyn o leini cyffredinol fan hyn fan draw. Falle yn y llyfrau hanes fydd yna rhyw dudalen fach, falle, gyda chydig fwy calanogol. Ond gan ymladd, lladd, dwyn, twyllo, anfoesoldeb, yw hanes y byd erioed. A ble bynnag ydrychwn ni, anaml gwelir parodrwydd i bobl i rannu eiddo. Wrth gwrs, mae yna lawer yn rhannu eiddo, ond petai nhw ddim eisiau rhannu eiddo, fydden nhw ddim, gan amla. Chi yn gweld pobl ambell waith yn fodlon fod yn garedig a fodlon rhannu ac yn y blaen, ond mae yna rhywbeth maen nhw'n cael mas ohono fe bob tro. Unai dyn nhw ddim wir eisiau fe, cymerad i'r gacen, dwi ddim eisiau fe, ond falle nhw'n llawn yn y lle cyntaf, math yna o beth. Gorffennad i'r ddiod yma, chi mor garedig, ond doedden nhw ddim eisiau fe yn y lle cyntaf. Dyna lefel i ni gan amla, ond wrth gwrs ambell mae rhywun yn well yna, ond maen nhw eisiau cael rhyw glod efallai, os nid dyna beth yw e, maen nhw eisiau clod. Chi mor hael. Ac yna maen nhw'n hapus. Chi wedi dweud fy mod i'n hael. Chi mor lletigar. Ma'ch drws chi wastad ar agor. Chi mor dda. Ond nid yw Cristnogion yn gallu hyd yn oed meddwl fel hyn. Mae'n drist, ond yw e? Mae'n ymdrech i ni fod yn bobl sydd yn hael ac yn rhannu. Mae'n ymdrech. Os na gewn ni rhywbeth mas ohono fe, ychydig yw'r bobl sydd yn dod yn agos at hyn. Yn sicr, yr hyn a welwn yw nad oes heiddiant o gwbl mewn dyn. Does dim heiddiant o gwbl yno mo unrhyw fendith gan Dduw. Dydyn ni ddim yn heiddi gras Duw. Dydyn ni ddim yn heiddi cariad Duw. Dydyn ni ddim yn heiddi ffafr Duw. Duw wedi rhoi gymaint i ni yr holl fyd mae'r anadl i ni anadlu ac i fyw a pleserau di-ri yn y greadigaeth i ni ei fwynhau. Ond nid oes un person wedi byw ar y ddaear, ar wahân i Grist. Does dim un person wedi byw ar y ddaear yn diolch i Dduw am ei fendithion i ni. Does dim un plentyn sydd wedi eni ac wedi tyfu fyny wedi byw yn naturiol i ogoneddu Duw ac i'w fwynhau. Dyw ein bywydau ni ddim yn ei osod ef yn ben oherwydd ei holl roddion i ni. Yn waith, y mae pob un ohono ni wedi'n geni yn bechadurus ac yn elynion i Dduw. Dim dim ond i ni ddim yn diolch iddo fe ac ddim yn mwynhau ei fendithion a ddim yn ei ddyrchafu fe ddigon. Dyma pa mor wael yw dyn. Nid yn unig yr pethau hynny'n wir, ond yn waith o hynny, i ni i'r gwrthwyneb, i ni'n elynion i Dduw, i ni'n casau Duw. Rhufeiniaid 3, adnod 11. Nid oes neb yn deall, nid oes neb yn ceisio Duw. Llawer yn ceisio Duwiau a chrefyddau, ond mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, does neb yn ceisio Duw. Does neb o'i genedigedd lan yn byw i ogoneddu Duw. Dyn nhw ddim eisiau dim byd i wneud â Duw. Mae'n mynd ymlaen a 12. Gwyrasant oll, eithant i gyd yn anfuddiol, nid oes un yn gwneithio'r daioni, nac oes un. Mae hwnna'n eithafol, ti hwnt ydw e?
Betawn ni'n cyfieithu'r Beibl heddi, byddwn ni ddim yn cyfieithu fe fel na siwr o fod. Fel anghredinwyr. Achos dwi ddim yn neis nag yw. Mi fydde cyfieithwyr modern o'r Beibl yn gorfod newid rhywbeth fyna. Dyn nhw ddim yn licio fe. Achos i ddweud bod pob un yn ofnadw ac yn elynion i Dduw, mae hwnna'n dros ben llestri yn ôl y byd. A'r crefyddol, hyn o'n y waith. Mae'r crefyddol yn cysau'r geiriau yma mwy nag unrhyw un. Grandewch, a dod i'n tri. Beth agored yw ei ceg a'i tafodau y gwneithant ddichell, gwenwyn a sbiaid sydd dan ei gwefusau, yr rhai yma ei genau yn llawn melltith a chwerwedd, bian yw ei traed i dywall gwaed. Distryw ac aflwydd sydd yn ei ffyrdd. Sut gall unrhyw un ddadle a hyn? Chi'n edrych ar y newyddion, a chi'n edrych ar America, chi'n edrych ar China, chi'n edrych ar Iraq ac Iran, a chi'n edrych ar Rwsia, a chi'n edrych ar holl gwledydd mawr y byd. Dwi'n gallu cofio enw'r gwledydd mawr y byd i gyd. Beth chi'n enwi pob un ohonyn nhw? Beth chi'n gweld yw beth yw'r broblem sydd yn fy nghalon i a chi a cymdogion. Yr union yr un broblem. Mae'n hawdd dweud, mae'r byd yn ofnadw. Ond does dim gwahaniaeth rhwng nhw a ni. Nid fod yn ddilornus o'n nhw, mae'n afiach, mae'n erchill, drochwch be maen nhw'n neud. Ond eto gyd, y peth lleia sydd angen digwydd gyda ni, i ni'n cwyryla ac yn dal dig, ac byddwn ni'n ymladd pethau ni'n cael y cyfle, ond nid yw'n wir, mae'n wir dros gymdeithas i gyd. I ni'n gweld falle ni'n ymladd gyda'n dyrnau, ond yn aml iawn mae ond os nad gyda'r dwr, mae'n sicr yn dod gyda'r tafod. Mae'r disgrifiad yma'n berffaith o ddisgrifiad o bob un aned. Nid oes neb yn deall. Ond wrth gwrs fydd y crefyddol yn dwi'n mynd licio na gwbl. Ond gall neb ddadle'r hyn. Mor ddall yw dyn yw gyflwr ei hun. Mor dywyll yw'r sefyllfa. Ni all weld hyn. Neu o leiaf, falle mae'n fodlon cydnabod bod y byd yn dywyll, ond nid fy nghalon ni. Ond gwrandewch, adnod 17 o'r un benod o Rhufeiniaid. A ffordd, a dyma'r broblem, a ffordd tangnefedd nid adnabiant. Ffordd tangnefedd nid adnabiant. Nid oes adnod 18. Nid oes ofn Duw ger bron ei llygaid. Ond nid dyna'r broblem. Nid oes ofn Duw ger bron ei llygaid. Hyd yn oed yr eglwysi sydd yn honni Pregethodd Efengil. Allwch chi ddod mewn i'w hoedfa nhw a fi dim byd yn eich dychryn chi. Fi dim parchedig ofn yna. Fi dim dod o flaen y Duw holl alluog ac yn peri chi feddwl. Rhaid i fi fod yn ofalus, dwi'n dod i bresenoldeb Duw. Mae yna rhyw deimlad yn does, croeso, dewch mewn, mwynhewch, gewch chi adloniant, dewch i fwynhau, newn ni ganu, gewn ni fwyd ar y diwedd, gewn ni wneud pob beth, newn ni trefnu trip i chi, newn ni wneud pob math o bethau. Ac eto i gyd, nid oes ofn Duw ger bron ei llygaid. Does dim byd yn y neges sydd yn dychryn yr enaid. Does dim byd yna bellach, mae di mynd, ni ddim eisiau dychryn neb. Ond wrth gwrs ni eisiau dychryn pobl. Mae hwnna'n rhan ohono fe'n diwedd. A fydd y crefyddol yn dweud, na, nid yna yw crefydd, ond dyma yw'r ysgrythyr, mae yn frawychus, mae dod i bresenoldeb y Duw holl alluog yn dychryn rhywun, a fydd yna siglo rhywun. Ond wrth gwrs, ni ddim eisiau nhw aros yn ei dychryn, ni eisiau rhithro nhw at Gris, ond i ni methu rhithro nhw, ni eisiau dod yn nhw'n yn yr amser yma'r arglwydd am iddyn nhw ddod. Ond ond dyna bydd ni eisiau gweld, Dduw graslon tir lawr un plith, gad i ni deimlod y bresenoldeb, y bydd yn ein dychryn ni am eiliad, neu ddwy eiliad, neu fwy. I ni dod i bresenoldeb yr holl alluog. Ond dyma beth sy'n wir, dyma'r broblem o ganlyniad i bechod a thywyllwch dyn. Dyn nhw ddim yn adnabod ffordd tangnefedd, a nid oes ofn Duw ger bron ei llygaid. Does dim ofn. Mae'r fath hyder yn yr oes i ni'n byw yn ddi. Y peth pella i ffwrdd o ofn o Dduw sydd yna. Ac mae'n neud i chi feddwl, mae'n sicr yn eich i sylweddoli, nid yw presenoldeb Duw yno. Achos petai presenoldeb Duw yn yr oedfa,
mi fydd yna ofni a pharchedig ofn. Yn sicr, mae dyn yn byw heb yr ofn yma. Mae e'n byw fel pe bai dim Duw yn bodoli. Ond nid yw'n wir? Mae dyn yn mynd o gwmpas ei ddydd fel petai neb yn ei weld. Neb yn clywed ac yn deall ei feddyliau fe ac yn gweld cymhelliad i galw yna. Mae e'n byw fel mae e am fyw. A'r rheswm am hyn, yn yr un benod o'r Rhufeiniaid, y drydedd benod, adnod 23, oblegyd pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. Pawb wedi pechu ac yn dod yn fyr o ogoniant Duw. Ond nid yna a olygir am ras Duw. Mae Duw, dyma nôl i'r adnod y testun, dyma yw gras Duw. Mae gras Duw yw hyn. Mae wedi gwneud rhywbeth, dangos ffafr i rai sydd yn anheiddiannol o unrhyw fendith. Ac yn waith â hynny, dim dim ond bod ni'n anheiddiannol o fendith, ond ni'n llwyr heiddiannol o farn. Dyna yw gras Duw. Gras Duw ei fod yn dangos ei ffafr tuag at pobl fel ni, pobl fel Rhufeiniaid 3. Pobl sydd mewn tywyllwch. Ond nid yma olygur o ddefnyddio'r gair ymddangosodd hefyd. Ein bod ni mewn cyflwr o dywyllwch ac fe ddaeth atom, fe ymddangosodd Duw tra ein bod ni mewn tywyllwch. Dyna ystyr y gair ymddangosodd. Ein bod ni mewn cyflwr o dywyllwch ac felly, ac fe ddaeth atom, tra yn y cyflwr yma, gai ofyn hyn, os oes na un yn gwrando sydd o'r diwedd wedi dod i weld eich cyflwr a'ch trieni a'ch tywyllwch, os nad ydych chi, ac eich bod dal yn cyfiawnhau chi'n gweddiwch y weddi o Dduw Graslon agor llygaid fenaid i weled fy angen am Gris. Gad i mi weld y cyflwr dwi ynddi. Achos mae'r geiriau yma, gras Duw ac ymddangosodd, i gyd yn gweiddi mas mae yna broblem. Ac os i chi ddim wedi gweld bod yna broblem, mae rhaid i chi ofyn i Dduw, dangos i mi bod yna broblem. Dwi ddim wedi ddeall. Dwi ddim wedi gweld fy nghyflwr, dwi ddim wedi gweld fy mhechod, dwi ddim wedi gweld y tywyllwch dwi ynddi. Dyma ystyr y gair ymddangosodd. Wel, gyda chi ni symud ymlaen. Gras Duw. Mae'r geiriau yna yn ei hun yn dod â gobaith yn dyn nhw. Dychmygwch byd heb ras Duw. Ond nid yna i ni'n heiddi, i Dduw ein gadael ni. Ond gras Duw yw ei ffafr yn darparu'r rhodd fwyaf gwerthfawr i'r rhai mwyaf anheilwng. I'r rhai sydd wedi wrthod drwy gydol bywyd. I'r rhai sydd yn ei gesau ac wedi ei gesau. Sydd yn gorchuddio ei llygaid a'i clistiau. Rhag iddynt glywed na gweld yr efengyl. Nid ydynt am weld dim byd, na chlywed dim sydd yn ei rhwystro rhag byw ei bywydau. Ond nid yw hwnna'n wir, fyddwch chi'n ffeindio rhai fydd ddim yn dod i oed fawn pam dyn nhw ddim eisiau clywed unrhyw gyfyngiadau ar ei bywydau. Dyna sydd yw'r patrwm wastad i bod. Yn aml iawn fydd yna rai o fewn y gynulleidfa am flynyddoedd achos dyn nhw ddim wedi gwrando. Ond yr eiliad, rhywsut neu gilydd, maen nhw wedi dechrau gwrando ac wedi dechrau deall ac maen nhw wedi dechrau sylweddoli. Ai, dyna yw Cristnogaeth ac yna dyn nhw ddim yn licio fe ac yna maen nhw'n mynd. Dyna yw'r patrwm tro ar ôl tro. Fe a i rhywle arall. Fe a i gapel sydd yn rhoi band i fi. Fe a i gapel sydd yn peri i fi gallu fwynhau yr adloniant yn ystod yr oedfa. Neud fi deimlo'n dda amdano fi hunan. Lles meddwl. Mae mor bwysig maen nhw'n dweud. Fi eisiau oedfa sydd yn mynd i edrych ar ôl fi ac mynd i ddyrchafu fi ac mynd i helpu fi dod i nabod fy hun a'r holl bethau yna. Dyn nhw'n sôn am yr efengyl, dyn nhw'n sôn am angen dyn. Pidwch chi a dweud wrthyn ni sut i chi fod i fyw. Pidwch chi a mentro dweud na, dyna be maen nhw'n dweud. Maen nhw'n gorchuddio'u clustia, maen nhw'n cyrthio'u llygad. Dwi ddim eisiau clywed hwnna. Maen nhw'n gwylltio nhw. Maen nhw'n gwylltio gymaint, maen nhw'n troi cefn. Ond gras Duw yw'r ffaith iddo drefnu ffordd y gall dyn dderbyn yr hodd orau posib. Mae gras Duw yn bwysig ac yn werthfawr ac yn mor bleserus i'r enaid.
sydd wedi gweld ei dywyllwch pan mae'n sylweddoli mae yna obaith i rywun fel fi. Dyw'r lleill ddim eisiau gras Duw. Mae yn gwylltio nhw. Dyn nhw ddim eisiau clywed am bechod a chyflwr dyn. Ond i'r un sydd wedi dod i weld i bechod, dyma'r peth gorau i glywed rhywbeth bod na ras yn bosib, bod na faddeuant yn bosib, bod na modd i mi dderbyn bendithion gan Dduw, rhywun fel fi. Bod ffordd i bechadur dderbyn maddeuant pechodau. I'r pechadur sydd yn dod fel hyn, dyn nhw ddim yn gallu maddau hunan mor aml, ond ydw hwnna'n wir. Mae yna gymaint sydd yn ffeindio fe'n anodd i faddau ei hunan. Ond i glywed fod Duw yn fodlon maddau iddynt, dyna i chi rhywbeth pleserus i'r glist. I'r un brwnt, bod modd iddo cael ei lynhau, falle bod enaid yn gwrando sydd yn ymwybodol i bod wedi byw bywyd afradlon, wedi byw bywyd brwnt, llawn anfoesoldeb, a thwyll a thrais efallai. Fod modd i mi cael fy nglanhau, dyna yw gras Duw, fod modd i rhai brwnt cael ei glanhau. Fod modd derbyn heddwch a Duw a chael bywyd tragwyddol. Be fi? Pechadur yw fy enw, ni fedda fy enw gwell, bod modd i fi cael maddeuant a bywyd tragwyddol. Wrth gwrs i'r crefyddol, neu'r balch, dyn nhw ddim yn poeni dim am y peth, dyn nhw ddim yn credu fod yna broblem yn y lle cyntaf. Sy'n eisiau sôn am ras, ac i Dduw ymddangos yn y tywyllwch, sy'n eisiau sôn am y fath beth. Dyn nhw ddim wedi deall dim nag un. Ond i'r un sydd yn teimlo i ddrygioni a'i fryntni, dyna yw newyddion da, dyna i chi sain pleserus i'r glist, i'r enaid, fod yn clywed am ras, fod Duw yn treiddio i dywyllwch y byd, i dywyllwch y galon, ac yn gyrru'r tywyllwch i ffwrdd. Dyma beth yw gras, dyma yw tystiolaeth y Cristion, yw fod Duw wedi dod mewn a gyrru'r tywyllwch i ffwrdd. Nid yw dyn yn gwybod sut i fyw yn sanctaidd, sut i ogoneddu Duw ym mhob un gweithred. Mae dyn mewn tywyllwch moesol, mae'r gogwydd yma tuag at y brwnt, tuag at bechod. A'i fod mewn tywyllwch ysbrydol. Dwi ddim yn gallu dirnad Duw, dwi ddim yn gallu gweld rhyfeddodau'r greadigaeth fel y Cristion, dwi ddim yn deall rhagluniaethau Duw o fewn hanes, dwi ddim yn deall yr efengil, dwi ddim yn deall sut gall ddod i bresenoldeb Duw a mwynhau ei gwmniaeth, dwi ddim yn gallu dirnad bod Duw yn bresennol. Ond dyma yw gras, ymddangosodd ei weithredoedd o gariad trigaredd a un tynnu o dywyllwch a marwolaeth ysbrydol. Dyma yw darpariaeth yr efengil. Fe nath Crist ddod mwyn gwasgaru'r tywyllwch a dod â goleuni fel yr haul yn ymddangos ar doriad y wawr. Mae'n anhygol yn diwedd. Dyna chi eiliad pan mae'r haul yn ymddangos am y tro cyntaf, ac felly yw gras Duw pan mae'r enaid yn profi llaw Duw ar waith yn ei fywyd. Mae'r goleuni yn ymddangos oedd mewn tywyllwch didew cynt, ond yna trwy pregethiad y gair, efallai trwy darllen y gair Duw, trwy wrando'r dystiolaeth, trwy dod wyneb yn wyneb ar efengil, mae'r goleuni yn dechrau llywyrchu fel toriad o wawr. Mae'n eiliad anhygol. Dyna i ni'n gweddio amdano bob oedfa. Y bydd na rhywbeth yn digwydd. Y bydd gwaith a llaw Duw ar waith. Ac y bydd yr goleuni'r haul yma, yr arglwydd Iesu Grist yn ymddangos. Y fydd na eiliad yn dod. O fewn amser, i ni'n gallu dweud bod na eiliad yn dod, mae'n ymddangos. Ond efallai, i rai, maen nhw'n gweld dros cyfnod o amser. Ac fel yma, toriad y wawr, mae'r un eiliad i chi mewn tywyllwch ac yn sydyn iawn, mae'n dechrau goleuo. Ond yna chi'n gweld yr haul. Ond am gyfnod pan mae'r goleuni'r efengil yn ymddangos yno ni gras Duw a ymddangosod, mae'r tywyllwch yn cael ei wthio o'r neilltu. Wrth gwrs, i ni'n gweld yn yr Hen Testament, pan ceir yr efengil yn yr Hen Testament, ond efallai'n fwy cuddiedig bryd hynny, a ceir cysgodion a darluniau yn pwyntio at Grist. Ond yna, i chi'n gallu defnyddio hwn i ddisgrifio dyfodiad Crist i'r byd, ac am o leini sanctaidd pan dath Crist i'r byd, pan ganwyd am ras
ymddangosodd y goleuni pan nath Iesu Grist cael ei eni. Am wawr a dorodd am deg yn Nadolig pan ni'n cofio am enedigedd yr Iesu, ac yna ni fywyd bod y goleuni yn dod fwy amlwg, ac yna yn gweld ei wirthiau ac ei ddysgeidiaeth ac yna ei farwolaeth i'r prwyol, ei atgyfodiad am oleuni, mae'r ein i gyd yn dweud, mewn byd o dywyllwch a chasineb yn bob man, am oleuni sy'n llywyrchu o'r groes, pan roddodd ei ddwylo pur ar led, pan roddwyd y gwaywffon mewn i'w ochreg, pan dath y tywyllwch, a pan nath ei dad ei cosbi Iesu Grist ei fab, a tywall uffern ar yr arglwydd Iesu Grist, oedd y mor dywyd am oleuni a lywyrchodd. Gallwch chi ddim cael fwy o oleuni. Mewn byd o dywyllwch, fe ymddangosodd gras Duw yng Nghrist Iesu. Malachi 4:2. Ond hael cyfiawnder a gyfyd i chwi. Lyc 1:79, i lywyrchu i'r rhai sydd yn eistedd mewn tywyllwch a chysgod angau, i gyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd, ond nid yma yw Crist. Falle bod na rhywun, dyna'n gweddi ni, mae na rhyw ddychymig yn does i ni'n gallu dymuno a gweddio, bod na rhai ni'n nabod falle yn gwrando ar y we nawr. Neu falle, mewn rhai blynyddoedd yn gwrando nôl ar y bregeth. Falle rhai'n gwrando ni ddim yn nabod hyd yn oed, ond sydd wedi byw bywydau gwyllt ers degawdau. Ond yna fod hael cyfiawnder yn codi. Rhai sydd yn eistedd mewn tywyllwch efallai, ond am ryw reswm trwy ragluniaethau Duw wedi penderfynu gwrando ar oedfa hon neu un arall debyg, lle mae'r efengyl yn cael ei chyhoeddi ac maen nhw'n eistedd mewn tywyllwch ac efallai'n teimlo'r iselder, yn teimlo'r dryswch, yn teimlo'r bryntni o'i cwmpas nhw ac yn teimlo dwi ddim yn heiddi dim. Ges i fy magu ar aelwyd Gristnogol, ges i'r holl freintiau yn y drychwch arno fi nawr, ond dyma wedyn maen nhw'n clywed am ras Duw a ymddangosod. Dyn nhw ddim fel y balch a'r crefyddol sydd yn meddwl pidwch chi a siarad am bechodau. Maen nhw yn ei chanol i. Maen nhw yn y bydreddi ar baw. Maen nhw yn y tywyllwch ar angrydiniaeth. Ac yn llawn anobaith, ond yna trwy ras Duw maen nhw'n clywed rhyw neges bod gras Duw yn ymddangos. A'r weddi yw bydd y tywyllwch yn cael ei yrru ffwrdd. Ac fydden nhw'n gweld mae'r efengyl ar gyfer pobl fel nhw. I bobl sydd wedi gweld eu pechod. Pobl sydd ddim yn gwybod beth yw'r rheswm bywyd. Sydd heb obaith yn y byd. Maen nhw wedi gweld y gwacter sydd yn y byd yn eu cylonau. Yn teimlo'r ansicrwydd am y dyfodol. A pa obed sydd i eneidiau fel nhw. Yn sicr am oleuni ddath gyda dyfodiad Crist. Ond am oleuni a ddaw i enaid pechadur fel hynny, pa mae gras Duw yn ymddangos iddynt hwy, ac yn delio ar bryntni, a'r tywyllwch, ac yn ei yrru i ffwrdd o'r enaid. Pa mae'r ysbryd glân yn agor llygad yr enaid, pan golchir pob staen pechod i ffwrdd. Fel i ni'n canu'n aml, o aid, yr hyfryd wawr ar led, iddo fe oleo'r ddaear yma. Dyna'n gweddi ni, a bydd na ryw doriad wawr. A bydd na ryw oleuni yn dod, a gras Duw yn ymddangos i'r unigolyn. Ond dyna ni'n gweddi ni, i bob pechadur, yn ein dinas ni, yn ein gwlad ni. A bydd na ryw ymddangosiad o ras Duw a'r goleuni yn dod. Wel, i orffen, dyma i chi rhan mor bwysig o'r adnod, pob dyn, canis ymddangosodd gras Duw, yr hwn sydd yn dwyn iachawdwriaeth i bob dyn. Beth mae hwnna'n ei olygu? Chi gallu dychmygu rhai yn meddwl dyna ni, mae pob un yn gadwedig. Wel, ni'n sicr yn gwybod nid yw pob un yn gadwedig, nid yw pob un am fod yn gadwedig. Ac yn sicr yn ôl gair Duw, nid felly yw e. Ond ni'n gwybod mae pob math o sawl oedfa drwy hanes y byd, mae Satan wedi bod wrthi. Yn perswadio enaid efallai sydd yn teimlo'n llwythog ac yn flinderog ac yn teimlo'r bryntyn.
Ac yna y mae'r un drwg yn perswadio'r eneidiau hynny nad yw'r gwahoddiad iddynt hwy. I un bydd wedi darbwyllo, ond i fydd Satan wedi darbwyllo un i beidio dod at Grist, gan ei fod wedi bod i ffwrdd mor hir. Tybio ni, bydd Satan wedi defnyddio hyn sawl gwaith. Fedri di ddim dod. Ges di llawer o gyfleoedd a gwrthodes di'r cyfan. Mae blynyddoedd wedi mynd. Does dim croeso i ti. A dyna fe fydd Satan yn dweud, tad celwyddau. Efallai yn waith, bydd yn dweud i chi wedi cael magwraeth anhygol, i chi wedi dysgu'r adnodau. Ond yn mwy na hynny, chi wedi dod i gysau'r efengil, a gwrthod yr efengil, dirmygu'r efengil, gyda ffrindiau wedi gwneud hwyl am ben Cristnogion efallai, am flynyddoedd. A bydd Satan yn perswadio'r heini. Pwy wyt ti i ddod at Grist? I rai, bydd yn dweud nad ydynt yn ddigon da. Chi ddim yn ddigon crefyddol, i chi wedi pechu gormod. Ond fe ddywed gair Duw yn ddigon clir i ni, mae dod i achub pechaduriaid a wnaeth Crist. Ond nid yna yw'r efengil, gras Duw, i rai sydd ddim yn heiddi, i'r anheilwng. Mewn byd sydd yn rhoi cyfyngiadau drwy'r amser am ras a ymddangosodd i bob math o bobl. Dyma'r neges, mae'r byd yma'n llawn, ond dyma, o bobl, ac dim os pa ran o gymdeithas yw mae dal yn wir. O fewn bob haen o gymdeithas, os fath beth a heini o fewn gymdeithas. O fewn bob haen fe fydd na bobl sydd yn meddwl bod nhw'n well ag eraill. Ewch i'r mannau fwyaf treisgar, fwyaf cas, fwyaf tlawd hyd yn oed, fe fydd na rai sydd yn arwain y ffordd. Gan mai nhw i'r rai mwyaf cas a fwyaf treisgar. A nhw sydd yn rheoli. Fe gewch chi fe yn bob man, mae yna rhyw lefelau o awdurdod ym mhob ran o gymdeithas. Pwy i chi mor bwysig ym mhob ran o gymdeithas? Ond dwi ddim fan hyn. Pob dyn, pob math, dyn, menyw, plant, tlawd, cyfoethog, pob cenedl, pa genedl bynnag, pa bynnag iaith, beth bynnag y sefyllfa, pa bynnag mor bell ni wedi bod o gliw yr efengil, pa bynnag faint o flynyddoedd i ni wedi bod yn cablu ac yn rhyfygu ac yn cysau magwraeth hyd yn oed, ymddangosodd gras Duw i bob math. Chos yn y nefoedd fe fydd na bob math o gymeriadau, o bob math o gefndiroedd, bob math o allu. Ein gweddi yw y bydd yn adoriad gwawr yn digwydd heddi yn eich enaid chi, y bydd gwaith a chybol Iesu Grist yn goleuo, y byddwch chi'n edrych ar ei fywyd ac yn gweld o'r diwedd mae Iesu Grist wedi byw y bywyd perffaith i fi. Sdim rhaid i fi wneud e. Fedrai ddim wneud e. Ac yna chi'n gweld ei farwolaeth, ac chi'n gweld mae Iesu Grist wedi cymryd y gosb o farwolaeth tragwyddol fy mwyn i, yn fy lle fi. Ac yna fyddwch chi'n edrych ar yr atgyfodiad, ac fyddwch chi'n gweld mae Iesu Grist wedi concro'r beth, mae'n fuddugoliaethus, mae yn y nef nawr yn eiriol trosom ni, mae wedi wneud y cyfan i fi, ac wrth edrych ar ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad, ac wrth ddod at y droed y groes, dyna yw gwaith yr Ysbryd Glân, i arwain enau, dewch at droed y groes, achos yna fydd yr holl dywyllwch yn cael ei yrru ffwrdd. Ac wrth ddod at y groes, ac wrth bwyso ar Iesu Grist, wrth cyffesu, a dod yn waglaw, dwi ddim yn heiddi fe, ond dyna chi ddadl o'r mwyaf, dyna chi ddadl, os yna rhywun sy'n gwrando, sydd am cael rhyw fath o ddadl o'ch plaid chi, does dim ddadl, allwch chi ddefnyddio ar wahân i hon. Dewch at Grist a dwedwch hyn, wyt ti'n llawn gras. Dyna ddadl. Does dim byd arall allwch chi ddod, allwch chi ddim dweud, wel, gen i fam a dad oedd yn Gristnogion, dwi wedi darllen y Beibl ugain o weithiau, dwi wedi dysgu adnodau yn yr ysgol sir, allwch chi ddim defnyddio hwnna fel dadl, dwi ddim yn gweithio, ond mae yna un dadl allwch chi ddod, wrth droed y groes, allwch chi edrych i fyny at Grist a dweud hyn, wyt ti'n llawn gras, ac wyt ti wedi addo, nad wyt ti'n mynd i droi neb i ffwrdd sydd yn dod yn waglaw yn ei pechod.
A dyma'r addewid, mae e wedi addoch golchi chi'n lan, maddau'r cyfan, rhoi heddwch cydwybod a heddwch a Duw a bywyd trygwyddol. Dyna yw gras y ffafrau mwyaf gwerthfawr i'r bobl mwyaf anheilwng. Ac i wneud yn siŵr, mae Crist yn cymryd eich pechod. Ac allech chi ddychmygu'r hoelen fwyaf phosib. Mae e'n hoelio eich pechod i'r groes a fe ar y groes. Mae'r hoelen yn mynd mewn i Grist a mae'n pechod ni yn cael ei roi arno ef. A hyd yn oed fwy, mae'n rhoi ei glogi'n cyfiawnder i ni. Mae di'n ei popeth i ni. Mae di'n golchi ni'n lan. Mae di'n maddau'n pechodau ni. Mae di'n rhoi heddwch cydwybod i ni. Mae di'n rhoi heddwch a Duw. Mae di'n rhoi bywyd trygwyddol i ni. Mae di'n cymryd ni'n pechod ni. Mae di'n hoelio fe i'w groes ni. Mae di'n rhoi y purdeb i ni yn ei waedau. Mae ni'n wynach na'r eira. Ac ar ben y cyfan, mae'n rhoi ei berffeithrwydd yn llwyr droson ni. Fel yng ngolwg y tad, be mae'r tad yn ei weld, yw Crist a'i berffeithrwydd. Nawr, os nid gras Duw am ddangosod yw hwnna, dwi ddim yn gwybod beth yw e. Ydych chi wedi gweld eich pechod? Ydych chi wedi gweld pa mor fyr chi wedi dod o safon Duw? Wel, os ydych chi, mae yna obaith. Canis, ymddangosodd gras Duw, yr hwn sydd yn dwyn iachawdwriaeth i bob dyn, i bob math. Mae yn dod â iachawdwriaeth i chi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Ac yn gweddio Dduw, o aid, yr hyfryd wawr ar le. Tyrd i'n plith, gweithiau'n rymus yn ein plith ni unwaith eto. I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen drwy ganu'r emyn rhif 621. Fe wnaed gwan sefydla dolwg ar yr Iesu'n unig nod. Nid oes arall dal i'w geisio nac i bwyso arno'n bod. 621 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.